Shalom saudara dan saudari. Biarkanlah kita nyanyikan lagu Mukjizat Itu Nyata. Tak terbatas kuasa-Mu Tuhan, semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Di saat ku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya mukjizat itu nyata, bukan kerana kekuatan, namun Roh-Mu ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mukjizat itu nyata. Mari kita bersatu dalam doa. Ya Bapa kami di syurga, kami bersyukur kerana tak terbatas kuasa-Mu, oh Bapa. Kami yakin, oh Bapa, Engkaulah Allah yang penuh berkuasa. Bukan saja Allah yang tinggi, tetapi Allah yang memandang kepada setiap kami di bumi ini. Allah yang mempedulikan setiap kami, Bapa. Dan bila kami berdoa, Engkau mengangkat tangan, menyembuhkan kami, menghiburkan kami, dan menguatkan kami, Bapa. Kami bersyukur, Bapa, Engkaulah Allah yang begitu baik dan begitu mulia dalam hidup kami, Bapa. Biarkanlah pada pagi ini sekali lagi kami merasai kebaikan-Mu di dalam-Mu, Bapa. Kami bersyukur, Bapa. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Nah, saudara dan saudari, mari kita merenung daripada Mazmur 65 ayat 1 hingga ayat 9. Untuk pemimpin choir, Mazmur Daud, lagu. Kami patut memuji Engkau di Sion, ya Allah, dan memenuhi janji kami kepadamu, kerana Engkau mengaburkan doa. Semua orang akan datang kepadamu kerana mereka berdosa. Dosa-dosa kami terlalu berat bagi kami, tetapi Engkau mengampunkan dosa kami. Berbahagialah mereka yang telah Engkau pilih, mereka yang Engkau bawa tinggal di rumah-Mu. Kami akan dipuaskan dengan segala yang baik di rumah-Mu, berkat-Mu untuk kami di kediaman-Mu yang suci. Engkau menjawab seruan kami dengan memberi kami kemenangan. Engkau menyelamatkan kami dengan melakukan hal-hal yang menakjubkan. Engkau harapan orang di dunia dan orang di seberang laut yang jauh. Dengan kekuatan-Mu, Engkau menegakkan gunung pada tempatnya. Untuk menunjukkan kuasa-Mu yang besar, Engkau meredakan deruan lautan dan gemuruh gombak. Engkau menenangkan kegemparan bangsa-bangsa. Semua penduduk bumi takut dan hormat ketika melihat perbuatan-perbuatan-Mu yang hebat. Tindakan-Mu membawa sorakan riang di seluruh bumi dari hujung ke hujung. Saudara dan saudari, Mazmur pada hari ini menggambarkan, menghuraikan, wow, betapa baiknya, God is so good, betapa baiknya Allah kita, saudara dan saudari. Nah, ayat 1 sampai ayat 4 menunjukkan bahawa Allah yang kita percaya ini patut dipuji, patut ditaati oleh kita sepanjang umur kita, saudara dan saudari. Kenapa? Kenapa Dia patut dipuji? Kenapa Dia patut ditaati kita, saudara dan saudari? Ayat 2 kata, kami patut memuji Engkau di Sion, ya Allah, dan memenuhi janji kami kepadamu. Bermaksud bukan saja memuji, tetapi taat setia, memenuhi segala perjanjian kita kepada Dia setiap hari seumur hidup kita. Kenapa? Beberapa sebab di sini. Yang pertama, ayat 3. Kerana Engkau mengaburkan doa. Saudara dan saudari, kita patut percaya, kita patut memenuhi janji kepada Tuhan kerana Dia adalah Allah yang selalu mengaburkan doa kita. Bermaksud, lihat Allah yang mengasihi. Dia Allah yang berbelas kasihan. Dia Allah yang bertimbang rasa. Bila Dia dengar kepada seruan kita, bila Dia dengar kepada permohonan kita, dan Dia akan menolong kita, Dia akan mengaburkan doa kita, saudara dan saudari. Kenapa kita memohon selalu, saudara dan saudari? Bayangkan, kita memohon kerana kita memerlukan.
Kita memohon pada saat yang paling kritikal, betul? Paling memerlukan ataupun sudah menghadapi jalan buntu. Oh, aduhai, saya tidak dapat melakukan apa-apa lagi. Sudah tidak berdaya lagi, saudara-saudari. Seperti mana kita jadikan lagu tadi. Sewaktu saya tidak berdaya lagi, saya memohon, saya menyeru kepada Tuhan. Sudah jalan buntu, saudara-saudari. Dan waktu kita kerisauan, waktu kita ketakutan. Jadi bila kita menghadapi segala ini, Allah memahami segala perasaan, segala keperluan kita, saudara-saudari, dan Dia sanggup menghulurkan tangan untuk membantu kita, untuk menolong kita, untuk menopang kita, untuk menyelamatkan kita, saudara-saudari. Inilah Dia melakukan mukjizat. Ketika ku berdoa, mukjizat itu nyata. Saudara-saudari, bila kita berdoa, waktu kita tak berdaya, Tuhan mengabuli doa kita dan tunjukkan mukjizat yang luar biasa di luar jangkaan kita. Itulah sebabnya kita perlu memuji Dia, kita perlu mentaatinya. Sebab yang kedua, saudara-saudari, ayat 3b dan ayat 4. Kerana engkau, semua orang akan datang kepadamu kerana mereka berdosa. Dosa-dosa kami terlalu berat bagi kami, tetapi engkau mengampunkan dosa kami. Dan saudara-saudari, kita patut puji dan taat kepada Allah, bukan sahaja kerana Dia mengabulkan doa kita, tetapi juga kerana Dia mengampunkan dosa kita, saudara-saudari. Nah, ini bermaksud Allah ini Allah yang murah hati, Allah yang berfikiran luas, dan Allah yang mengasihi, saudara-saudari, berbelas kasihan, saudara-saudari. Saudara-saudari, kenapa kita perlukan pengampunan? Oleh kerana kita ditekan oleh dosa kita yang begitu berat. Ya, kita dibelenggu oleh dosa, diikat, dikongkong. Kita tidak ada kebebasan. Walaupun kita tidak mau ngirup, tetap kita girup. Walaupun kita tidak mau hisap, tetap kita hisap. Walaupun kita tidak mau judi, tetap kita judi. Walaupun kita tidak mau berzina, tetap kita berzina. Bermaksud kita tidak bebas. Kita tidak dapat dibebaskan daripada belenggu. Kita macam dikongkong, dikontrol oleh dosa. Saudara-saudari, itu adalah sesuatu yang sangat berat dan betul-betul menjadi beban berat kepada kita, saudara-saudari. Kita akan rasa bersalah siang dan malam, saudara-saudari, sehingga kita tidak dapat tidur kerana kita tahu kita ini penuh kotor dan kita ini penuh berdosa, kita ini tidak suci, dan kita ini bukan seorang suami yang baik, bukan seorang isteri yang baik, bukan seorang anak yang baik, bukan seorang insan yang baik. Kita sendiri tahu kita ini rasa bersalah, tetapi tidak mampu untuk menjejak ke depan, tidak mampu untuk mendatangkan perubahan, saudara-saudari. Dan kita pula takut diketahui orang, betulkah? Lepas kita melakukan dosa, kita takut, kita mau sembunyikan diri, tak mau diketahui orang. Dan bila orang macam sudah tahu dosa kita, kita rasa huru hara, kita tidak dapat tidur, habislah kali ini, semua orang sudah tahu. Dan saudara-saudari, kita takut akan ditimpa dengan hukuman yang berat. Nah, saudara-saudari, ini semua berlaku ke atas kita bila kita dikongkong oleh dosa yang begitu berat. Nah, saudara-saudari, bila kita begitu berat, begitu susah, begitu menderita, Allah mengampunkan dosa kita. Bermaksud Dia juga membebaskan kita. Membebaskan kita daripada belenggu dosa. Dan kini kita ada kebebasan. Kita bukan sahaja boleh melakukan perkara yang kita ingini, dan kita juga boleh menolak untuk perkara yang tidak diingini kita. Nah, saudara-saudari, kita ada kebebasan untuk membuat pilihan, untuk membuat keputusan sama ada mau melakukan yang baik ataupun yang salah. Nah, kerana Roh Kudus ada bersama-sama dengan kita, memberi kekuatan kepada kita untuk menakluki belenggu dosa. Memang dosa akan mencari kita. Memang godaan akan datang, saudara-saudari. Tapi kita sudah bebas. Kita ada kekuatan oleh Roh Kudus di dalam kita untuk say no kepada godaan-godaan itu. Nah, saudara-saudari, inilah Allah kita terlalu baik. Kita patut percaya kepadanya. Kita patut mentaati kepadanya seumur hidup kita. Nah, saudara-saudari, ayat seterusnya, ayat 5 dan ayat 6 mengatakan Allah yang kita percayai itu begitu baik, sehinggalah Dia memberikan segala yang baik kepada kita. Ayat 5, berbahagialah mereka yang telah Engkau pilih, mereka yang Engkau bawa tinggal di rumahmu. Kami akan dipuaskan dengan segala yang baik di rumahmu, berkat-Mu untuk kami di kediaman-Mu yang suci. Engkau menjawab seruan kami dengan memberi kami kemenangan.
Engkau menyelamatkan kami dengan melakukan hal-hal yang menakjubkan. Engkau harapan orang di seluruh dunia dan orang di seberang laut yang jauh. Dan saudara-saudari, sekarang kita patut bersyukur. Kita patut teruskan menyanyi Allah ini, memuji Allah ini, kerana dialah Allah yang melakukan segala yang terbaik, yang paling baik untuk kita. Bayangkan saudara-saudari, kita ini sepatutnya sampah sarap. Kita sepatutnya narai guna, saudara-saudari. Kita ini penuh berdosa. Kita ini di pinggir neraka, di pinggir kematian. Tunggu mati, saudara-saudari. Bayangkan, kita adalah kondisi yang sedemikian teruk, saudara-saudari. Tetapi Allah pula yang memilih kita dan memberikan berkat-berkat syurgawi yang terbaik kepada kita. Nah, saudara-saudari, ayat 5 kata, berbahagialah mereka yang telah Engkau pilih. Saudara-saudara, kita diingatkan bahawa bukan kita yang pandai, bukan kita yang cerdik, yang pandai mencarikan Allah ini, yang pandai memilih Allah ini. Bukan. Saudara-saudara, bukan kita yang memilih Allah, tetapi Allah yang memilih kita. Bahkan sebelum kita dilahirkan, sudah Allah memilih kita. Saudara-saudari, Allah juga membawa kita tinggal bersama-sama di rumahnya. Apa maksud saudara-saudari? Kita akan mengalami penyertaannya. Bila ada kita bersama dengan Tuhan, di rumah Tuhan bermaksud ada damai sejahtera, ada kesukacitaan, ada penyertaan Allah di atas kita, saudara-saudari. Dan segala yang terbaik di rumahnya, kami akan dipuaskan dengan segala yang baik di rumahnya. Nah, Allah bukan sahaja bersama-sama menyertai kita, Dia juga memberikan kepuasan, memberikan segala yang kita perlukan. Kerana Dia gembala kita, Dia kawan karib kita, Dialah yang menjaga kita, menopang kita, saudara-saudari. Dia memberikan all the best, segala yang terbaik kepada kita, saudara-saudari. Dan akhirnya, saudara-saudari, ayat 6, Dia menjawab seruan kita. Ya, bila-bila masa, siang ke, malam ke, larut malam ke, bila kita panggil, oh Tuhan, selamatkanlah saya. Bila kita seru, Tuhan mengabuli doa kita, menjawab seruan kita. Bila kita bila kita berhadapan dengan masalah, berhadapan dengan iblis, Tuhan memberi kita kemenangan, saudara-saudari. Selama ini dengan kekuatan diri, tidak mungkin kita menang. Tapi kali ini, dengan kuasa Allah, kita pasti boleh menang, saudara-saudari. Dan Allah menyelamatkan kita, ya, daripada segala berbahaya, daripada segala kesulitan, daripada segala musuh yang begitu hebat. Allah pasti boleh menyelamatkan kita, saudara-saudari. Dan Dia melakukan perkara-perkara yang menakjubkan, yang tidak pernah kita pikirkan, yang tidak pernah kita jangkakan, tidak pernah kita bayangkan. Dia melakukan mukjizat itu nyata, yang menakjubkan, saudara-saudari. Kita tidak boleh percaya apa yang kita nampak, saudara-saudari. Dan Engkaulah harapan orang di seluruh dunia. Dia menjadi harapan kita. Dia memberi harapan yang di jauh sana, yang cerah, yang membolehkan kita hidup dengan penuh bererti dan penuh bersukacita. Walaupun menghadapi persekitaran yang teruk, kita nampak harapan. Macam kita hari-hari kerja, hari-hari susah. Tapi bila sudah datang 30 hari bulan, wow, kita nampak harapan. Gaji akan datang, saudara-saudari. Itulah bermaksud bila kita menderita sementara waktu di dunia, bila kita nampak pengharapan di dalam Tuhan, kita tidak akan rasa letih, tidak akan rasa susah. Bahkan kita akan berasa sukacita kerana kita menanti-nantikan pengharapan itu akan menjelang. Amin. Nah, saudara-saudari, segala ini menjawab seruan, memberi kemenangan, menyelamatkan, melakukan hal-hal menakjubkan, memberi harapan. Semua ini sepatutnya tidak perlu Allah melakukan. Betul? Dia tidak perlu, saudara-saudari. Dia tidak perlu hiraukan kita. Dia tidak perlu pedulikan kita. Tetapi Dia lakukan kesemua ini untuk kita. Kenapa? Kerana Dia terlalu sayang dan mengasihi kita. Amin? Saudara-saudari, Allah terlalu baik. Dia memberikan segala yang terbaik, segala berkat kepada kita. Nah, saudara-saudari, siapakah kita ini yang layak menerima segala berkat Allah ini? Siapakah kita ini yang layak menyuruh Allah melakukan begitu banyak kerja di atas kita? Kita ini sampah sebenarnya. Kita ini tahi sebenarnya, saudara-saudari. Tetapi Allah mengangkat kita, menyertai kita, dan memberi kita segala berkat-berkat syurgawi. Bagaimana cari Allah yang sedemikian baik, saudara-saudari?
begitu baik. Amin. Dan seterusnya, Allah yang kita percaya ini begitu berkuasa. Kalau kita lihat ayat 7 sampai ayat 9. Dengan kekuatanmu, engkau menegakkan gunung pada tempatnya untuk menunjukkan kuasamu yang besar. Engkau meredakan deruan lautan dan gemuruh ombak. Engkau menenangkan kegemparan bangsa-bangsa. Semua penduduk kami bumi takut dan hormat ketika melihat perbuatan-perbuatanmu yang hebat. Tidak kamu membawa sorakan riang di seluruh bumi dari hujung ke hujung. Nah, saudara dan saudari, Allah yang kita percaya ini begitu berkuasa. Dan dia patut disanjungi, patut ditinggi-tinggikan oleh seluruh bangsa di seluruh muka bumi, saudara dan saudari. Ayat 7, dia menciptakan alam semesta. Dia menciptakan gunung. Di mana perlu letakkan gunung, dia letakkan, saudara dan saudari. Bukan saja menciptakan alam semesta. Ayat 8, dia menguasai alam semesta. Ombak yang bergelora akan diredakan oleh dia. Semua, angin kah, ombak kah, semua dengar kepada perintah Allah ini. Kerana Allah menciptakan mereka, Allah menguasai mereka. Nah, saudara dan saudari, ayat 9 kata, semua perbuatan hebat yang mendatangkan sorakan riang di seluruh bumi dari hujung ke hujung. Nah, saudara dan saudari, Allah kita begitu berkuasa. Ya, di dunia ini, di luar dunia ini, saya yakin tidak mungkin kita dapat carikan seorang Allah yang seperti Allah yang kita percaya ini. Begitu baik, begitu patut dipercayai, patut ditaati, ataupun begitu baik memberikan berkat-berkat yang syurgawi kepada kita dan begitu berkuasa. Tak ada, saudara dan saudari, di mana kita boleh cari Tuhan sedemikian. Tak ada. Dan sedangkan tak ada Tuhan lain di dunia ini melainkan Allah yang menciptakan, Allah yang menguasai. Amin. Jadi saudara dan saudari, renungan pada pagi ini mengingatkan saya, saudara dan saudari, sudah kita mendapat hartanah, mendapat emas yang begitu berharga. Adakah kita memeluk emas ini? Siang memeluk dia, malam memeluk dia, waktu tidur memeluk dia. Adakah? Ataupun kita biar dia, kita jauhkan diri daripada dia. Awal pagi pun tidak mau cari dia. Ayo, kalau kita ada banyak duit di dalam gudang, di dalam bilik, kita tidak akan lupakan duit itu, betulkah? Hari-hari kita akan buka, walaupun kita sudah tahu memang emas itu di sana, tapi hari-hari kita akan buka. Oh, ini emas masih ada. Oh, ini duit masih ada. Betul? Kerana itu hartanah yang paling berharga. Hari-hari kita akan carikan, buka tin, buka bekas itu. Kita hari-hari akan tengok emas itu, baru kita dipuaskan. Saudara dan saudari, kalau Tuhan begitu baik, kalau Allah adalah emas dan hartanah kita, kenapa tidak kita hari-hari mencari dia? Kenapa tidak kita hari-hari berjumpa dengan dia? Kenapa kita tidak hari-hari memegang, memeluk dia, saudara dan saudari? Betulkah Allah begitu baik untuk kamu? Adakah kamu rasakan Allah betul-betul is so good for you, saudara dan saudari? Kalau kita betul-betul merasai God is so good all the times, for me, for us, saudara dan saudari, kita pasti akan memeluk dia dan kita akan memegang dia sampai kita mati, sampai kita jumpa Tuhan di syurga. Amin. Hari ini peganglah Tuhan yang begitu baik. Jangan lepaskan sampai kita berjumpa dengan dia. Mari kita berdoa dalam sampi Tuhan Yesus. Bapa kami yang di syurga, dikuduskanlah namamu. Datanglah kerajaanmu. Jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di syurga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami telah mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam percubaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Kerana Engkau-lah yang empunya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Tuhan berkati.